Pnawn da, croeso i Roedfa, croeso bennig nôl at ni hynna i Neithon. Dwi'n mwynhau cael dy gwmni di Neithon, sy'n dydd yn edrych mlaen i weld beth sydd gyda Dyw i ddweud wrthon ni hynno. Dwi'n dymuno bendith Dyw ar dy weinidogaeth di, ac byddwch chi yn yr hyth yn gweld pobl yn dod mewn i'r deyrnas a ffrwyth o hynny. Aroswch ar y diwedd gael paned, ac yna cweddiadau'r wythnos, chi wedi gweld ar y sgrin, cwrgweddi nos Fawrth yn 7:45, ond nid fan hyn, nid yn yr adeilad yma, ond y grwpiau tai, a byddwn ni'n edrych ar benod 6 y llyfr Enjoying God. Ac yna paned sgwrs bore di Mercher am 9:10, bydd Rian yn arwen y grŵp yna ar Salm 1 yn hun i Abrawn. Gyna bydd Wyn fel arfer wrthi ar Zoom nos Iau. Ac yna di Sadwn, mae dysgwyr yn cwrdd eto. Chi cofiwch am hynny yn yr hwb yn Rhybeina, a bydd Marc yn siarad â dysgwyr Loes. Mae'n neis gael cwmni Loes yma heno, ni'n cofio amdano ti. Dwi bod yn gyfnod prysur yn yr Hei Festival, a nawr yn mynd i Eglwys Bach i helpu gyda ymgyrch yn fyna. Fyddwn ni'n cofio amdano ti fel unigolion ac fel eglwys. Ac yna, i ddim trwy'r holl restr gwyl Eglwys Newydd, bydd hwnna'n digwydd ar ddiwedd y mis. Casgliad y mis gyfer gwaith Mudiad Efengyledd Cymru. Cofio hefyd am Meirion yn Maesteg, am nifer o wythnosau nawr, a Gwydion heno yn pregethu yn Emmanuel Gybalfa. Gyda'ch ni weddio. Ni diolch i ti, Arglwydd, am dy ddeiwni di. Diolch am y cyfan ni di mwynhau yn ystod y dydd. Bod ni fwyd yn y boliau, bod ni'n gallu mwynhau y tywydd braf yma. Ond ni'n diolch bod ni'n gallu dod at ein gilydd fel hyn nawr i fwynhau rhywbeth sydd yn well na unrhyw beth arall wyt ti'n rhoi i ni, i fwynhau dy gwmni di, i ddod gyda'n gilydd, i dy addoli di. Ni'n diolch i ti am beth glywon ni y bore yma, bod y diagnosis, yr hyn sy'n wir amdano ni, bod e'n rhywbeth yn trysthau ni yn y lle cyntaf, ac eto diolch i ti bod yna feddyg da, bod yna falm, a bod ni'n gwybod bod ni yn bechaduried, bod ni wedi troi oddi wrtho ti, a mynd i byw yn ffordd ni'n hunain. Ac eto, ti wedi trigyrhau wrtho ni. A diolch bod ti wedi dod i'n gwella ni. Ac ni'n gofyn nawr, byddwn ni yn profi llyweinydd sydd yn llyweinydd real, a llyweinydd dofn. Beth bynnag yw ein hamgylchiadau ni, felly bod ni yn ofni'r wythnos sydd o'n blaen ni, felly bod yna bryderon a does neb arall yn gwybod amdanyn nhw. Ond ni yn diolch bod ni yn saff gyda ti, os ni wedi credu yn yr Arglwydd Iesu Grist, a bod ni'n gallu profi tagnefedd a heddwch go iawn. Gyda'n gwyddio Arglwydd, bydd mwy a mwy o bobl yn clywed newyddion da yma ac yn ymateb i'r newyddion yna. Cyflwyno Meirion i ti heno, cyflwyno Gwydion hefyd, a nifer o'r eraill. Cyflwyno Neithon i ti nawr wrth y fe'n harwen ni. Gwyddio bydde fe'n ymwybodol o dy bresenoldeb di, ac bydde ni heno yn gwrando ac yn plygu i dy arglwyddiaeth di dros yn bywydau ni. Bydd gyda ni nawr, a maddau ni bob bai yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Prynawn da i chi gyd. Gwrandewch chi air Duw. Yr oeddwn yn llawen pan ddywedasant wrthyf, gadewch i ni fynd i dir arglwydd, y mae'n traed bellach yn sefyll o fewn dy pyrth o Jerusalem. Wel, gadewch i ni nawr ganu ein hemyn cynta. Wel, dyma'r ceidwad mawr a ddaeth i lawr o'r nef i achub gwelaidd lwch y llawr, gogoniant iddo ef. Gadewch i ni ganu yn gilydd.
Os ma'ch Beiblau gyda chi, trowch at Datguddiad 21. Datguddiad 21. Gadewch chi ni rando ar air Duw. Yna, gwelais nef newydd a daear newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddaear gyntaf wedi mynd heibio. Ac nid oedd môr mwyach, a gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth, bydd ef yn preswylio gyda hwy. Byddant hwy yn ei bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy, yn dduw iddynt. Bydd sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen, y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna, dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, wele, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dywedodd hefyd, ysgrifenna oherwydd dyma eiriau ffyddlon a gwir. A dywedodd wrthyf, y mae'r cwbl ar ben. My fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd. Rodda fi'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Caiff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn, byddaf yn dduw iddynt, a byddant hwythau'n blant i mi. Ond y llwfwr, y digred, y ffiaidd, y llofruddion, y peteinwyr, y dewiniaid, yr eilyn addolwyr, a phawb celwyddog, i'r rhan hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan, hynny yw yr ail farwolaeth. Wedyn os fedrwch chi mynd lawr i adnod 21. A 12 perl oedd y 12 porth, pob porth wedi ei wneud o un perl, ac roedd heol y ddinas yn aur pur fel gwydyr tryloiw, a theml ni welais ynddi, oherwydd ei theml hi yw arglwydd Dduw yr holl alluog a'r oen. Nid oes ar y ddinas angen ar hael na'r lleiad i dywynu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleuo, a'i lampu yw'r oen. A bydd y cenhedloedd yn rhodio yn ei goleuni hi, a brenhinoedd y ddeiar yn dwyn ei gogoniant i mewn iddi. Byth ni cheir ei ffyrth y dydd, ac ni bydd nos yno, a byddant yn dwyn i mewn iddi ogoniant ac anrhydedd y cenhedloedd. Ni chaiff dim halogedig na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd i mewn iddi hi. Neb ond y rai sydd â'i henwau'n ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Dyma gair Duw, a boed fe fod yn fendith i ni wrth i ni barhau. Wel, gadewch i ni ganu'n hemyn nesa, rhif emyn 106, ni fethodd gweddi daear erioed a chyrraedd hyd y nef, ac mewn cyfyngder fenaid rhed yn union ato ef. Gadewch i ni ganu yn gilydd.
gadewch i ni ddod at weddi gwyddiwn. Ein tad, dyn ni'n ddiolchgar heno am y gwirioneddau mawr yma, a dyn ni'n awchu am y pethau dyn ni wedi bod yn darllen am yn barod heno yma, y dydd pam ni fydd pechod mwyach na phoen na deigryn yn ein llygaid, a dyn ni'n awchu am y dydd am weld ein anwylyd eto. Dyna yw ein dymuniad. Dyn ni mor ddiolchgar iddo am gofio ni y llwch y llawr ac am feddwl amdano ni, y rhai bach. Dyn ni'n meddwl am yr un bu creu y ser a'r goleadau mawr yn yn enfwd a meddwl amdano ni wedyn, y rhai bach ar y llawr. Ond dyn ni'n ddiolchgar nath Iesu ddim aros fel petai yn yr uchel fan nac yn y mynydd, ond nath ddod lawr i'r cwm fel yn dyddiau Moses, oedd e'n clywed cri ei bobl, a oedd e ddim yn rhoi bysedd yn ei clust fel petai, nath eri Moses, a dyn ni mor ddiolchgar y heno yma, fod ein Duw mawr ni wedi ein caru ni gymaint, fod e wedi clywed ein cri fel petai, a fod e wedi ateb ein cri, a fod e fy hunan wedi dod lawr yn yr ymgnawdoliad ac wedi byw yn ein plith, byw y bywyd perffaith ar ein cyfer ni, marw'r bywyd yn un heiddi, ond dim dyna oedd diwedd y stori. Dyn ni'n ddiolchgar am y stori mawr, ble fe wneith Iesu ei hun ymyrryd ar dywyllwch marwolaeth. Roedd y tywyllwch methu gorchuddio'r goleuni. Diolch ar y diwrnod hwnnw fe troediodd allan o'r bedd. Os ydyn ni yn Iesu heno yma, mae'r addewid yno i ni hefyd. Ni fydd y bedd yn ein curo, a mae yna dyfodol i ni ynddo ef. Diolch i ti am y gwirioneddau mawr yma. A dyn ni'n gweddio am ein gilydd. Dyn ni'n byw mewn dyddiau anodd. Dyddiau fel sy'n swnio fod ffordd yr arglwydd Iesu wedi cael ei anghofio. Ond dyn ni'n ddiolchgar y heno yma fod y ffordd ddim yn hen ffasiwn, fod y ffordd ddim wedi marw fel petai, ond y gwrthwyneb, mae'r ffordd yr un mor addas nawr ac y bu erioed, a mae'r ffordd yna yw'r person, yr unig person sydd werth myfyrio arno fel petai, Iesu mawr, o arglwydd. Gad i ni gyd myfyrio ar yr arglwydd Iesu Grist y heno yma, ac os nad ydyn ni'n adnabod o yn bersonol, pam ddim? Dyn ni'n gwybod fod dyddiau yn pasio fel tywod trwy gwydr, a mae pob eiliad yn mynd heibio, ac os nad ydyn ni yn barod, pam ddim? Dyn ni'n gwybod fod Iesu wedi dweud, mae fi yw'r bywyd, pam ddim? Dyn ni'n dod ato fo. O arglwydd, madden ni ein pechod, i ni gyd yn syrthio yn ddyddiol, ond ni'n ddiolchgar unwaith eto ein bod ni'n gallu dod ato hyd yn oed y heno yma gan ddweud sori arglwydd, a ni mor ddiolchgar am y gwaed sydd yn golchi, y gwaed sy'n gorchuddio, y gwaed sydd yn galluogi ni ddod i bresenoldeb y tad hyd yn oed y heno yma. Dyn ni jyst ddim yn wneud hwn allan o dryddodiad. Dyn ni wedi cael ffordd newydd trwy Crist at y tad, a dyn ni'n addoli y tad y mab a'r ysbryd glân y heno yma gyda'r gobaith, a dyn ni'n edrych fel mae Pedr yn dweud am y nef a'r ddaear newydd. O, helpa ni heno i cadw ein llygaid ar yr un annwyl nefoedd. Dyna beth yw nefoedd. Ble mae'r Iesu? O, mor gwych yw'r ffaith fod Iesu, fod corff yn y nefoedd nawr, ond fod na dyfodol hefyd fel petai, ble bydd ni gyd, ni sydd yn ymddiried yn yr arglwydd yn unig, yn ymgynnull gyda'n gilydd. A bydd popeth yn iawn, bydd popeth yn dda. Helpa ni gyd i gyrraedd fel petai. Dwi am i bob gwyneb dwi'n edrych arno heno yma fod ar yr ochr arall. Dwi ddim eisiau neb aros ar yr ochr arall, ble oedd y môr coch yn gwahanu
reini ar the Promised Land, o gan I gyd fynd trwy y môr fel petai, gan cadw ein golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd bydde gyda ein plant ac bobl ifanc yn ein plith, helpa nhw yn yr ysgol, helpa pawb yma sydd yn y gwaith, sydd yn goffo sefyll am enw'r arglwydd. Dyn ni'n gwybod fod ti wedi addo fo gyda ni. Dyn ni'n gweddio am ein llywodraeth hefyd, yn enwedig nawr gyda'r etholiadau'n dod o arglwydd. Dyn ni'n gweddio I ti galluogi ni fyw mewn modd heddychlon ac i'r efengil gallu fynd allan yn rhydd. Ni'n ddiolchgar am gallu ddod at ein gilydd hyd yn oed heno yma, heb cael yr heddlu neu y byddin yn ymyrryd ar ein cwrdd ein gilydd. O arglwydd ni'n gweddio am yr eglwys yng Nghaerdydd. Ni'n meddwl am bob eglwys nawr, Rhyth, neu St Mark's, neu Ebenezer, neu ble bynnag mae'r arglwydd Iesu yn cael ei godi heno. Dyn ni'n gweddio am dyweision, helpa nhw. A dyn ni'n ddiolchgar ein bod ni yn un yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond arglwydd, dyn ni yn gweddio am rheini sydd ddim yn yr arglwydd Iesu Grist. Bydde di nhw gweld y gwirionedd. Arglwydd ni'n gweddio am y teulu yma. Dyn ni'n diolchgar am bob aelod sydd wedi dod yma heno. A nawr wrth I ni ddod at dair, gad I ni'n deimlo eto rhyw awel o Galfari a Fryn. Gad I ni beidio anghofio beth wnaethos ti ar ein cyfer ni. Ond hefyd, gad I ni fod yn excited heno yma wrth I ni edrych ymlaen at y dyfodol sy'n sicr i'r Cristion, y dyfodol sy'n gadarn, y dyfodol sydd yn bendant I bawb sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A nawr gad I ni I barhau I addoli wrth dweud y geiriau oedd Iesu di dysgu i'w disgyblion. Ein tad, yr hwnnwynt yn y nefoedd, sancteiddiau dy enw, dyled y deyrnas, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddio, a maddau ni ein dledion, fel y meddew na i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni I brofedigaeth, eith y gwared ni rhag drwg, canis eiddo tir deyrnas, a'r nerth, a'r gygoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Wel, gadewch cyn I ni ddod at gair Duw, gadewch I ni ganu y mai gorseddfa'n gfri, mae hwn yn hyfryd yndi, uwch thronau disglau'r dyn, y man lle daw y ffyddlon rhai rhyw ddydd cyn hir. Gadewch I ni ganu hwn yn gilydd.
Wel, bore yma, wnaethon ni ystyried Balm Gilead ac Iesu fel y meddyg mawr, ynde? Hyfryd cael ein atgoffa. A dylwn ddweud, tra bod Iesu yn cynnig meddygyniaeth ysbrydol fel petai yn ei hun, iechyd ysbrydol, a mae hwnna'n hanfodol, gallwn hefyd, fynd ato gyda'n, iechyd corfforol hefyd, ynde? Mae Iesu yn deall, mae Iesu yn ddyn, mae hynny'n hyfryd. Ond heno, rydyn ni'n edrych ymlaen at ddiwrnod o iachad, felly os mae'ch Beibl gyda chi, trowch at Datguddiad 21, a mae fy nhestyn heno yw'r 4 adnod, un sydd fi'n siŵr wedi rhoi cysur i nifer ohonoch chi pan mae pethau'n dywyll, pan mae pethau'n anodd. Gadewch i ni glywed gair Duw eto. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na ffoen, y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Dewch fi jyst gwyddio'n sydyn. Arglwydd, dyn ni'n awchu i weld y wedd y heno yma o'r newydd, achos ti yw yr un hyfryd yn y nefoedd, ti yw'r un dyn ni'n edrych mlaen i weld. Helpa ni nawr wrth ystyried y geiriau gwerthfawr hyn, yn enw ti, Iesu Grist, yr un addfwyn. Amen. Felly, sut bydd yr nefoedd newydd a'r ddeiar newydd? Be bydd e fel petai? Dyna'r cwestiwn heno wrth i ni ystyried y 4 adnod. Beth fydd y profiad yna yn y dyfodol fel? A fel cyflwyniad, dewch gyda fi nawr i Israel yn y hen amser. A falle dyn ni o gwmpas aelwyd teulu hynafol yn Israel. Falle, maen nhw'n cael cigoen neu rhywbeth. A maen nhw'n cael amser stori da mam a dad. A pe baich yn fachgen ifanc Iddewig, neu'n ferch Iddewig ifanc, byddech wedi bod yn gyfarwydd a stori'r môr coch. Iawn? Mae hwn yn gyflwyniad. A maen nhw'n clywed y stori, maen nhw'n cofio'r môr yn rhwygo, mae'r gwynt yn chwythu yndi, mae Duw yn sortio pethau allan. O'ch chi'n cofio roedd yr marwolaeth yn chasio nhw tu ôl, yr chariots, ynde, Aifft. A maen nhw'n dod cyn i'r môr gwahanu at y dreithlin, a maen nhw'n gweld marwolaeth o'i blaenau hefyd. Marwolaeth tu ôl, marwolaeth o'n blaenau. Ydy Moses wedi arwennu i'n marwolaeth? Mae'r môr yn fawr yndi, mae'r dyfnder a'r nerth a'r grym. Mae yna rhywbeth dwfn am y môr, literally. A beth maen nhw'n mynd i wneud? Dyna, chi'n gallu dychmygu y plant yn gwrando i dad yn dweud y stori. Ydy Duw wedi arwen nhw i'r diwedd yma? Hopeless. Ond chi'n gwybod beth sy'n digwydd, a byddai'r plant wedi mwynhau clywed y stori eto ac eto. Mae Duw yn delio gyda'r môr, yn tydio? Mae hynny'n ddelwedd pwysig i gofio wrth i ni droedio trwy tudalennau datguddiad a llyfr fel Hebreaid, Hebrews. Mae Duw yn delio gyda'r môr yna. Yn Eseia 51, ni'n jwmpio tipyn ar hyn o bryd, byddech chi'n deall pam nawr. Isaiah 51, mae'r hen broffwyd yn cysylltu y digwyddiad mawr yna yn hanes Israel, rhwygo'r môr ac y plant Israel yn gallu mynd trwy. Mae'n cysylltu hwnna gyda datguddiad 21, yr addewid gobaith dyfodol yn y ddaear newydd. Mae'n cysylltu nhw. Isaiah 51:10. Onid ti a sychodd y môr, mae'n gofyn? Dyfroedd y dyfnder mawr, onid ti a wnaeth ymderau'r môr yn ffordd i'r gwaredigion groesi, chi'n gwybod y pennod? I fe ddychwel gwaredigion yr arglwydd, dôn ti Seon dan ganu, maen nhw'n hapus, bydden ni'n hapus hefyd, a llawenydd tragwyddol ar bob un.
Hebryngu'r hwy gan lawenydd a gorfoledd, a bydd gofid a gryddfan yn ffoi ymhaith. Chi'n gweld mae Isaiah yn siarad mwy fan hyn na just profiad yr Iddewon yn yr anialwch, yndi? My fi, dywedodd Isaiah, sy'n eich diddannu. Felly mae'r delwedd yma o Duw ei hun yn sortio marwolaeth allan, yn agor ffordd trwy'r môr, yn cael ei cysylltu yn meddwl Isaiah gyda'r addewid yn y dyfodol o'r nefoedd newydd a'r ddeiar newydd. A dyna'n testyn ni heno. Fod Duw ei hun wedi cael gwared o'r môr, fod Duw ei hun yn arwain ni at ddyfodol sicr. Nid angels on the clouds with their harps. Mae yna rhywbeth cadarn, addewid o dir ac addewid o ddyfodol i ni sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly 3 pwynt, beth fydd y greadigaeth yma fel? 3 peth sy'n dod yn ein adnod 4 fyna, yn datguddiad nawr, ni nôl yn datguddiad. Gorffwys, iachau, sydd yn dod yn ni nôl at thema bore yma, a llawenydd. Felly gorffwys, iachau a llawenydd. Dyna yw y dyfodol. Ydych chi'n flynedig bore yma? Falle chi'n flynedig yn barod, fi'n pregethu, mae'n bod. Falle eich bod chi mewn poen, neu chi'n drist heno yma. A mae digon gyda ni i fod yn drist am. Ond gadewch chi mi, please meddewch y Saesneg, Mr. Spurgeon, meditate much on heaven. It will help you, not thee, to press on and to forget the toil of the way. This vale of tears is but the pathway to a better country. This world of woe is but the stepping stone. Fi'n hoffi hwnna, stepping stone to a world. A world, right? Ddim jyst rhywbeth yn ein pennau, a world of bliss. Felly yn gyntaf, gorffwys. Mae'r thema yma o gorffwys wedi bod yn rhedeg o dechrau'r Beibl. Chi'n cofio yn Genesis 5, roedd disgynyddion adda. Chi'n cofio Adda, Efa, mam a dad, dynoliaeth. Maen nhw'n syrthio yn tydyn nhw, cwymp. Ac un o effaith yr cwymp yw'r a'r awchiad yma am orffwys. A dyn ni gyd wedi bod yn awchu am orffwys ever since, right? Chi'n sylwi sut ydych chi byth rili'n setlo yn yma'n rili. Dyn ni bob amser'n awchu am rhywbeth gwell. Hwna yw, mae Duw di roi hwnna i ni. Yr oeddent yn marw. Chi'n gwybod yn dechrau Genesis, mae fel watcho BBC News 24, yndi? Bi farw. Mae fel morthwyl yn atgoffa chi o'n tynged ni nawr ar ôl y cwymp. Bi farw, a'r llafurio nawr gyda chwys ar ein gwyneb. Ond wedyn chi'n gallu dychmygu mae Efa'n feichiog, a mae'n gobeithio mae bydd falle ai hwn yw'r addewid fy mab nawr sy'n mynd i helpu ni cael gorffwys. Mae'n gobeithio, mae'n gweddio Abel a Cain. Cain, chi'n dweud, ie? Cain. A mae'n llofruddio. A mae Abel yn marw. Does dim gorffwys. A'r ocheniad yna sydd yn parhau hyd heddiw. Dim gorffwys. A wedyn mae Seth yn dod. Fi'n hoffi'r enw Seth. Nes i galw mab yn Seth. A pam maen nhw'n galw i mab yn Seth? Oherwydd mae Duw wedi penodi hedyn arall i mi, da Efa'n siarad nawr, yn lle Abel. Mae Duw ddim yn rhoi lan, mae yna'r hedyn yn parhau trwy Abel. A mae Seth yn byw am 912 o flynyddoedd. Ai fe yw'r gorffwys tybed? Ai fe yw'r gorffwys? Amser hir. Dwi'n mynd cofio beth oedd 900 o flynyddoedd yn ôl. Mae'n byw am ache. Ond mae fe marw hefyd. Mae'r gorffwys heb ddod. A wedyn mae Lamech, by'n ni yn dod at yr nefoedd cyn hir, reit? Mae Lamech yn cael ei fab, Noah. A chybod beth mae Noah yn golygu, ydych chi? Gorffwys. Ai hwn
Bydd hwn yn ein cysuro ni ynghylch ein gwaith a llafur sylwch ein dwylo oherwydd y tir eto, chael, a felltithiodd yr arglwydd. Ai hwn, Noa, sy'n mynd i achub dynion am menywod a bechgyn a merched. Ie, na, ynddo. Mae'r arch, mae hwnna'n delwedd pwysig. Mae yna llyfogydd, lot o ddŵr yn does, putting it lightly. Ac ar ôl y dŵr, mae Noa yn troedio allan i ddaear newydd, gyda anifeiliaid. Ond mae pechod dal yna. Bydde rhaid i nhw aros blynyddoedd maith nes i Iesu o Nazareth troedio mewn i hanes, yr un o ddim yn pechu, yr un oedd yn dweud, come unto me, sorry, dwi'n yn gwybod pryd anghofio'n Gymraeg, all you who labour and are heavy laden. A dyna chi heno yma, a chi'n cofio beth mae Iesu'n dweud? My fi bydd eich Noa chi, y Noa, y gorffwys. Felly mae gorffwys yn rhywbeth mae Iesu yn dod, a dim ond Iesu sy'n dod ato ni. Ond chyfo, mae gorffwys yn rhywbeth oedd yn yr eglwys fore, oedd y Rufeiniaid arfer gwylio Cristnogion. Be sy'n wahanol amdanyn nhw? Maen nhw'n gorffwys ar y Saboth. Mae hwnna yn rhywbeth hyfryd yn di, a ragflas yw heddiw o'r gorffwys. Mae'r gorffwys, yr un sydd yn gorffwys yn dod ato ni, ynddo? Ragflas o'r dyfodol. Rwy'n meddwl bod rhan o'n hanallu ni heddiw i werthfawrogi gorffwysfa go iawn yw ymwneud â'n methiant fel Cristnogion i fynd i mewn i orthwysfa wythnosol. Mae Dydd Sul yn bwysig, chybod? Mae gorffwys yn bwysig. O Duw wedi plethu gorffwys mewn i'r creadigaeth. O Duw ei hun yn berffaith. Ddim yn flinedig yn y ffordd yna, ond o di gorffwys. A mae'r arglwydd yn cysgu ar ei amser yr ddaear yn ei natur dyn. Ond cyn hynny, pam oedd e'n creu y ddaear, o Duw yn gorffwys. Mae Dydd Sul yn bwysig. Os chi'n mwynhau y gorffwys ar Dydd Sul, wel, mae eisiau chi dechrau gofyn cwestiynau. Mae gorffwys yn dda. A mae'n wahanol i bob un o'n ni, yndi? Dwi'n hoffi mynd lan mynyddoedd, sgwennu creadigol. Falle i chi, dim dyna syniad chi o orffwys. A, chybod, mae Duw wedi rhoi gorffwys i Adda ac Efa ddi bechod. Felly, mae'r dyfodol yn mynd i fod yn un orffwys. Dydw i ddim yn meddwl jyst cysgu trwy'r dydd. Ond mae yn golygu yn y dyfodol, ni fydd nightmares. Bydd dim diffyg cwsg yn osweithiau llawn gofid. Dim mwy o farwolaeth. Dwi'n meddwl bydd na cysgu. Os dyn ni'n bita yna, os dyn ni'n yfed yna, yn ein cyrff, yn y dyfodol, pan bydd y corff a'r enaid yn dod nôl at ei gilydd, a bydd popeth yn berffaith eto, os bydd bita yna, a bywyd, wel pam ddim cysgu? Ond bydd dim mwy o flinder cronig, neu SAD, neu hynllefau. Wyt ti di blino eno? Bydd dim blinder yno. Bydd na mwynhad yno yn y dyfodol. Fel adda yn yr ardd, nid yw mynd i mewn i'r Saboth tragwyddol yn golygu dim gwaith. Nid oedd gorffwys yn golygu dim gwaith. Nid oedd gwaith erioed yn rhan o'r felltith sylwi, ond roedd y felltith yn hytrach yn gwneud gwaith yn rwystredig. Ydyn ni'n deall hynny nawr, yn tydyn ni? Cofiwch Genesis 3, melltigedig yw'r ddaear oth achos, trwy lafur y bwyte ohoni oll dyddiau dy fywyd. Bydd yn rhoi ti ddraen ac ysgall a byddi'n bwyty llysiau gwyll, trwy chwys dy wyneb y byddi'n bwyta bara. Ond yn y dyfodol, bydd modd llafurio i'r arglwydd heb chwys. Mae hwn yn bywyd go iawn.
not meta, ddim rhywbeth weird, sort of, yn ein ymenydd. Byddwn yn ei wasanaethu. Drychwch ar pennod 22, os chi jyst yn mynd i un dudalen ymhellach, a adnod 3. Dwi ddim yn neud hwn i fyny, right? Ni bydd dim mwyach dan felldydd. Ni bydd dim mwyach dan felldydd. Yn y ddinas bydd gorsedd Duw ar oen a'i weision yn ei wasanaethu. Mae hwnna'n verb yndi, doing word. A berf sy'n awgrymu gwaith i'w gwasanaethu, a dylem gymryd yn ganiataol y byddwn yn gallu ailafel yn y gwaith oedd Adda ac Efa wedi dechrau. Chi'n cofio? Gan arfer goruchafiaeth ddiwiol dros y ddaear a rheoli gogoniant Duw. Nawr, be bydd hwnna'n edrych fel? Dwi ddim yn gwybod. Sut fydd hynny'n edrych? Bydd rhaid i chi aros i weld. Ond bydd e'n dda. Felly yn ail, nid yn unig y bydd y daear newydd a'r nefoedd newydd. Cofiwch, mae'r syniad o'r nefoedd yn dod i lawr. Felly y daear hon yw'r dyfodol. Iawn. Nid yn unig y bydd y daear newydd yn orffwysfa i ni, ond bydd hefyd yn lle iachad. Drychwch ar ein text eto. Ail rhan, adnod 4. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth, diolch byth, ynde? Na galar, na llefain, na phoen. Mae rhain yn gelynion i ni, yndyn nhw? Maen nhw ddim o Dduw. Mae hwnna wedi cael ei roi ar ôl y cwymp. Dim gwendid yw poen. Mae'n anodd, yndi? Mae yna bobl yma heno rwy'n siŵr sy'n mynd trwy stwff cronig. Poen sneb arall yn deall, neu'n gweld, ond mae'n gweld. A mae'n addo chi heno fod e'n mynd i gymryd e. Mae'n mynd i cymryd eich henaint i ffwrdd. Drychwch ar eich dwylo, dyn ni'n hyneiddio. Dwi'n eisiau depresio chi heno. Ond un diwrnod bydd fy mhenluniau yn gweithio eto wrth redeg. Mae am i chi wybod heno y mae dyfodol lle na fydd mwy o boen. Mae llawer o chi wedi clywed am Johnny, fe? Johnny neu Johnny. Gwrandwch i'r geiriau yma. I still can hardly believe it. I with shriveled bent fingers, mae'n eitha sal yndi, atrophied muscles, gnarled knees and no feeling from the shoulders down will one day have a new body. Body, mae hwnna'n bwysig yn y Beibl. Light, bright and clothed in righteousness, powerful and dazzling. Can you imagine the hope this gives someone with spinal cord injuries like me? Or someone who is cerebral palsy, brain injured, or who has MS. Imagine the hope this gives someone who is manic depressive. No other religion, Buddhist, Hinduaeth, Islam, does dim crefydd arall yn addo hyn. No other philosophy promises new bodies, new hearts, new minds. Sorry, fi'n pregethu'n Saesneg nawr. Only in the gospel of Christ do hurting people find such incredible hope. Mae hwnna'n wych, yndi? Ein harglwydd yw ein llachawdwr, ynde? A'n meddyg mawr heno yma. Pan gerddodd ar y ddaear, chi'n cofio pan oedd e'n gweld y dyn yna oedd yn fyd, ynde? Marc pennod 7. He sighs. Pam? Achos mae'n drist fod i greadigaeth hyfryd oedd e'n caru yn dioddau fel hyn. A mae fe'n, yn y greiddiol, mae fel snorts, fel ceffyl. Mae'n trio ddim crio. Ond mae'n siarad iaith y dyn iddo. Mae'n edrych lan i ei dad a mae'n gwella'r dyn yna, tydi. He takes him to one side a mae'n delio gyda fe, one on one. Dyna be mae'r Iesu yn neud. Ond nid yn unig fod e'n mynd i ddelio â chi one on one, mae'n mynd i ddelio â'r greadigaeth cyfan.
Mae'n hyfryd yn di. Dyna yw rhan o'r Meseia, chi'n gweld, yr un yn einiog. Sylwch ar Isaiah 61, mae'n benod enwog, o'n i'n dyfynnu bore yma. Y mae ysbryd yr arglwydd yw arnaf. Fe yw'r un yn einiog, anointed one, Meseia. Oherwydd i'r arglwydd fy eneinio, i gyhoeddi newyddion da i'r tlodion a chysuro'r, notice, toredig o galon. Nawr yn y greiddiol, y gair chyfas yw rapio. Mae William Morgan yn cael ein iawn. Fe am hanfonodd i rhwymo y rhai ysig calon. Mae hwnna'n lyflu yndi. Dychmygwch yr arglwydd Iesu fel y ffisegwr yn rhwymo eich calon sydd wedi bod yn brifo am flynyddoedd. Fe am hanfonodd i rhwymo ein doluriau. Cristion, nid yw'r balm hwnnw bore yma wedi colli ei werth heno yma. Efallai bod chi dal yn teimlo torri. Mae tristwch yn eich teulu, chi wedi colli rhywun. Mae Iesu yn addo rhwymo chi. Ydych chi'n rwystredig gyda dementia falle? Ydych chi yn eich arddegau wedi drysu gyda'r teimladau yma sydd yn rithro arno chi? Dwi'n cofio, gwrandewch ar Salm 147, y mae'n iachau'r rhai drylliedig o galon ac yn rhwymo eto ein doluriau. Dyna yw'r un sy'n iachau. Ac yn y ddaear newydd, boes bach, mae John yn siarad ym Menod 22 am yr afons. Chi'n cofio? Edrychwch ar ddechrau Pennod 22. Yna dangosodd yr angel i mi afon dŵr y bywyd yn ddisglair. Do'n i arfer troi at hwn pan o'n i fachgen bach. Mae'n mynd â fi nôl nawr. Yn llifo allan orsedd Duw ar oen ar hyd canol heol y ddinas a ddwy lan yr afon yr oedd pren y bywyd. Sylwch, yn 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus ac yr oedd dail y pren, sylwch, iachad y cenhedloedd. Dyma yw diwrnod gwella. Mae'r iachad a ddisgrifiwyd bryd hynny yn disgrifio ryddhad unwaith am byth. Unwaith am byth. Gynafydd salwch na phoen yn parhau. Daw'r afon ryfeddol hon, sylwch ar y geiriau, oddi wrth ddiw ei hun. A mae coeden y bywyd i'w gweld, symbol os felly o fendithion Duw. Ond fel o'n i'n dweud bore yma, jyst oherwydd fod ein symbolau, dydy hynny ddim yn golygu nad oes coed na afonydd yn y ddaear newydd. Mae hynny'n hyfryd. Mae tir yn bwysig. Ni'n gwybod hynny fel Cymru yn ni. Ein tir. Dwi'n mynd i ddyfynnu Ife Waldo fy Nghymru, bro brawdoliaeth. Mae'r tir yn bwysig i ni. A mae Duw yn caru y tir yma, chi'n gweld. 2,500 o gyfeiriadau yn y Hen Testament i'r tir. Yr addewid na i Abraham. Mae'r tir. Be dwi'n sôn am, chi'n gweld Iesu, daeth e tro'r cyntaf i sefydlu'r deyrnas mewn ystyr ysbrydol. Ond mae'n dychwelyd, chi'n gweld, ar y diwedd, i roi siap gweladwy iddo. Felly mae'r deyrnas wedi dod, mae'r deyrnas yn dod, a mae'r deyrnas yn mynd i ddod. Mewn modd gweladwy hefyd. Mae'n haelhenni ni yn mynd llaw yn llaw gyda ailenedigaeth y tir a'r creadigaeth hyfryd yma ar ôl dydd y barn. Mae lot yma, dwi'n gwybod. Chi'n cofio'r golygfa hyfryd na, mae'r Iesu Grist ar ôl cael ei atgyfodi yn gwahodd y disgyblion i gael brecwast wrth y môr. Yn Ioan 21, maen nhw'n bwyta pysgod a bara
A mae Luc 22 a Matthew 8 yn sôn am leddoedd, bwyd. Dwi'n hoffi bwyd a diod. A rhaid ni beidio a thybio oherwydd bod rai ffigurau ymadro trosiadau cyffelybiaethiau yn llyfr datguddiad fod na ddim rhywbeth go iawn yn y dyfodol yma. Grandwch i Bunyan, yr ydych ymyned yn awr, meddent hwy, i baradwys Duw, lle y cewch weled pren y bywyd a bwytsa o'i ffrwyth, byth bythol. Bydd y ddeiar newydd yn fan gorffwys, a bydd e'n le, chi'n cofio Job? Mae'r llyged yn involved. Diolch byth. Dyna sut beth ydyw. Bydd hefyd yn lle iachad i'r enaid ac i'r corff. A mae yna corff heddiw yn y nefoedd, chi'n bod? A mae'r corff yna yn mynd i ddod nôl ar y diwedd i'n arwain ni i'r ddeiar newydd. Ac yn drydydd ac yn ola nawr, bydd y lle yn lle o llawenydd. Dwi wedi cael digon o grumpy Christians, right? Trydydd, llawenydd. Sylwch ar ein adnod. Ni fydd llefain. Beth yw gwrthwyneb llefain? Chwerthin. Gwrandwch i Luther. Os na chaniateir i chi chwerthin yn y nefoedd, nid wyf am fynd yno. Typical Luther, fe. Geiriau cryf. Ond mae yna rhywbeth profound fyna, does? Yeah? Duw a sych ymhaith pob deigryn, ynde? Meddy'n testyn. Does dim marwolaeth, bywyd, does dim tristwch, llawenydd, does dim llefain, ond chwerthin. A mae hwnna'n rhywbeth bwysig. Pan gerddodd ein harglwydd, eto, dyn ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu Grist, as efe yw'r un sy'n creu nefoedd, ynde? Ei bresenoldeb oedd awchiad Paul, ynde? Mae fe'n dweud, chi'n cofio, mae'n edrych ymlaen at y dyfodol pam ni fydd y dyn myd yn Mark 7 yn y sefyllfa yna mwy. Chi'n mae pechod wedi difetha y creadigaeth. Pan chi'n mynd i brifysgol, byd nhw'n neud allan fod ni'n boring, Cristnogion, iawn. Byd nhw'n dweud fod ni'n, be maen nhw'n galw ni, ni'n dinistrio hwyl, fod ni'n boring. Mae hwnna'n celwydd. Mae hwnna'n real celwydd gan y diafol. Does neb mwy hapus na Cristion. Gwyn eich byd chwi sydd yn nawr yn newynog oherwydd cewch eich digoni. Gwyn eich byd chwi sydd yn nawr yn wylo oherwydd cewch chwerthin. Mae Iesu ei hun yn dweud ar y mynydd. Trwy ras Duw gallwn ni chwerthin ar y ddeiar nawr a ni edrych ymlaen am gyfnod o hapusrwydd llawn. Dydy chwerthin ddim yn anysbrydol na gwenu chwaith. Ces i rhywun yn dweud i fi unwaith, mercy alive, they said, you don't half smile when you preach. But I would say, yes, because I grew up on looking at a lot of frowning ministers. A mae hwnna'n beth difrifol. Mae rhaid fod ni'n gwenu, mae rhaid fod ni'n hapus, achos dyna sut maen nhw yn dechrau gweld mae rhywbeth am hwn, y neges yma. Mae'r neges yma yn newid bywydau. Dydy o ddim yn fwy ysbrydol i fod o ddifrif. Wrth gwrs mae pethau'n anodd i gwgu. Bod mewn cyflwr o flinder cyson pan mae bobl yn edrych arnyn ni, fy nghyfeillio, nid dyna'r nefoedd. Mae'r nefoedd yn well na hynny. A dyn ni fod nawr i adlewyrchu rhywbeth, rhyw olrhain o'r dyfodol sydd o'n blaenau. Ydy, mae pethau'n anodd. Ac eto, cofiwch y can Paul a Silas, maen nhw'n canu yn y tywyllwch. Maen nhw'n adrodd salmau yn y carchar. A mae hwnna'n creu argraff anhygoel. Os na allwch chi ddarlunio ein harglwydd yn pryfocio'r disgyblion, dwi'n dweud hwn yn ofalus, ac yn chwerthin,
gyda nhw. Mae angen i chi ailwerthuso eich dealltwriaeth o'r ymgnawdoliad. Nid Superman oedd Iesu, oedd e'n ddyn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo. Chi'n cofio'r emyn? Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo. Oedd e'n ddyn go iawn. Mae hynny'n dda, a mae hynny'n wir. Ein harglwydd a'n hechawdwr hyfryd yw ffynhonnell pob llawenydd, chi'n gweld? Ddim yn gwatwar, ddim yn gas, ddim yn gwneud hwyl ar pennau bobl. Oedd e'n dda gyda menywod. Oedd e'n parchu menywod. Oedd e'n arbennig gyda plant. Heb fod yn weird. Chi'n gweld? Yr Iesu yw y dyn. Ac ynddo ef, mae modd i ni, mae rhaid i ni fod fel yr Iesu. A mae'r nefoedd yn lle sydd llawn. Llawn Christ-likeness. Yeah? Nac oes. Nid jokes budur, ddim gwatwar, ddim yn neud hwyl ar ein gilydd. Ydyn ni'n neud hynny fel Cristnogion? Chi'n chwerthin ar jokes budur? Oedd Iesu ddim, chwel. Chi'n meddwi? Mae meddwi ddim yn wendid, mae'n drigioni. Ie, oedd Iesu yn yfed gwyn, oedd e'n bwyta, oedd e'n mwynhau, ond oedd e byth yn meddwi, oedd e byth yn gorfita chwaith, oedd e byth yn, chwod, cael lain nes 6 yn y nos. Ond oedd llawenydd go iawn ynddo e, fe oedd y dyn. Felly gadewch i ni orffen nawr wrth meddwl am y dyfodol yma, byddwn ni yn ei weld e. Mae hwnna'n hyfryd i'r Cristion. Dyna'r nefoedd, ynte? Rhaid i mi eich atgoffa, eich llawenydd mwyaf, nid yw'r lleihad o boen neu'r llawenydd ei hun, ond i weld yr arglwydd Iesu Grist. 1 Corinthians 13, chi'n cofio? Wyneb wrth wyneb. When that which is perfect has come. Beth arall sy'n ni'n edrych ymlaen am? Wel, cael weld ein hynwyliaid. Oedd yn Gristnogion, ynddo? Aelodau teulu. Dwi'n mynd i aros i weld Turci eto. Dwi'n colli Turci. Dwi'n colli e. A mae hwnna'n iawn. Ond dwi hefyd yn edrych mlaen i gwrdd â Pantygelyn. A Paul, a Luther, ac Ann Griffiths. Matthew 8, dwi'n mynd i wneud hwn fyny. Rwy'n dweud wrthych y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin a chymryd ei lle yn owledd gydag Abraham ac Isaac a Jacob yn neyrnas nefoedd. Dwi'n edrych mlaen am hynny. A trydydd, dwi'n edrych mlaen at... Dwi'n mynd i fod yn llawen, dyn ni wedi cael y ffidil heno yma. Yr utsgyr na thelynau, mae yna natur symbolaidd i'r offerynnau yn datguddiad. Eto, dydy hynny ddim yn golygu na fydd cerddoriaeth yn y nefoedd, oherwydd mae'r angylion yn canu, yn dydyn nhw. Pan mae Crist yn cael ei eni, a dwi'n edrych mlaen i fod yn y cor yna. Dwi'n mynd fod yn sentimental nawr, ond credaf y byddwn yn mwynhau cerddoriaeth, dawnsio, a dros straeon, celf. Mae celf yn rhywbeth nefolaidd. Llyfrau. Dwi'n edrych mlaen i fod yn y llyfgelloedd na. A rwy'n credu y byddwn ni mwynhau chwaraeon hefyd, gyda penluniau gwell. Dychmygwyd y llawenydd, brawd a chwaer hynach, o allu chwarae pêl-droed gyda chwyrion eto. Teithio, archwilio, ymchwil. Mae rai ni gyd yn bethau sy'n dod â llawenydd i ni nawr. Pam ddim hwyrach. Felly gloi. Dywedodd Spurgeon eto, dwi'n hoffi Spurgeon, yn union fel y mae ein harglwydd wedi mynd i'r nefoedd i baratoi lle i ni. Felly yr ydym ninnau ei bobl yn aros yma am nawr i baratoi lle iddo. Sut ydyn ni'n gwneud hynny, ffrindiau? Ydyn ni'n ennill bobl o'r byd i Grist? Ydyn ni'n disgleirio? Ydyn ni'n teinu cysur iachad a llawenydd ar bob ochr trwy nerth yr ysbryd? Neu ydyn ni jyst yn meddwl am ein hunan, yn mynd trwy bywyd o un ddydd i'r llall? Felly rydyn ni'n helpu, Spurgeon to,
i wneud y byd yn barod i dderbyn y brenin mawr, yr ydym yn chwilio am ei dlysau ef. Dychmygwch rhywun binoculars. Yr ydym yn chwilio am ei dlysau ef ac yn dwyn ei ddeiliaid gwrthryfelgar at ei draed. Os ydych chi ddim yn credu yma heno, os ydy hwn i gyd yn wacu chi heno, mae yna wythnos arall yn mynd heibio. Mae yna pregaeth arall yn yr fi'n gorffen. A mae tragwyddoldeb ar y gorwel. Ydych chi'n barod oherwydd beth dwi wedi bod yn disgrifio heno yma? Dydy hwn ddim i bawb. Dydy hwn ddim i bawb. Dwi ddim yn troedio mewn i'ch tai chi heb gwahoddiad, ydw i? A os dwi ddim yn nabod chi, dwi'n yn nabod llawer ohonoch chi. Chi ddim yn troedio mewn i tŷ rywun chi'n nabod? Mae rhaid chi nabod y dyn mae'r tŷ yn berchen i. Ydych chi'n nabod yr Iesu heno yma? Anghredadyn, wythnos arall, pregaeth arall. Dydy ffydd mam a dad ddim yn ddigon. Dydy cael eich magu yn y capel ddim yn ddigon. Mae jyst wedi mynd trwy'r motions ddim yn ddigon. Mae rhaid eich bod chi wedi dod i nabod ef. Oherwydd os nad ydych chi'n ei nabod o, bydd chi'n clywed y geiriau ofnadwy yna. I never knew him. Nes i byth nabod chi. Ond mae paragraff ola y Beibl, dim ond i cyffwrdd ar y nefoedd heno yma, ond mae'n lle hyfryd, chybod. Y dyfodol sy'n sicr, sylwch ar beth mae'r Beibl yn gorffen. Mae un o'r paragraffau yn hyfryd, y mae'r ysbryd a'r briodferch yn dweud tyrd. A'r sawl sy'n clywed dyweded yntau tyrd. A'r sawl sy'n sychedig, dwi'n syched nawr, deied ymlaen. A'r sawl sydd yn ei ddymuno derbyniau ddŵr y bywyd yn rhodd. Does dim angen i fi wneud dim byd, chi'n gweld? Dyna oedd y holl pwynt gyda Iesu yn disgrifio ei hun fel y ffynon o ddŵr. Unwaith chi wedi blasio ohono fe, ni bych chi byth erioed yn sychedig mwyach. Sawl sy'n sychedig, deied ymlaen, a'r sawl sydd yn ei ddymuno, derbyniau ddŵr y bywyd yn rhodd. Mae Iesu wedi caru chi heno yma. Mae'n eich caru chi nawr neu rhwan os chi o'r gogledd. Nawr os chi o'r de, rhwan os chi o'r gogledd. Mae'r un Iesu yn dweud tyrd ataf. Chi sy'n flinedig. Chi sy'n drist heno yma. Chi sydd yn gweld eich bywyd yn ticio fel oedd Eliot yn dweud, I counted out my life in coffee spoons. Very depressing. Ond os dim angen i bywyd fod yn depressing, oherwydd mae ef wedi dod â bywyd i ni nawr. Mae tragwyddoldeb yn dechrau heddiw, a mae'r dyfodol yn sicr oherwydd ef, a beth digwyddodd ar y bryn yna, tu allan i Jerusalem, cannoedd o flynyddoedd yn ôl, pam oedd Iesu ei hun di troedio, a o chi fod na, ond wedodd e, na i fynd yn lle nhw, na i talu, na i cymryd y cosb. There was no other good enough to pay the price of sin. He only could unlock the gate of heaven to let you in. Peidiwch gwrthod e. Ar ôl i fe beth ath e trwy i chi, i fi, dwi mor ddiolchgar. Ein bod ni'n Gristnogion heno, dwi ddim just lan fan hyn oherwydd mae'n swydd. This is life and death. Mae hwn yn wir, plant, chyfod? Mae hwn ddim just yn ymarfer fy Ngymraeg. Mae hwn yn wir. A mae'n hanfodol eich bod chi'n ymateb iddo. Cofiwch y groes, cofiwch y pris, cofiwch yr un oedd ar y groes ar eich cyfer chi. Bu farw ef mwyn agor y nefoedd. A mae'r croes fel petai,
Mae'r gwaed, wedi wedio'r drws ar agor i chi. So mae'r ffordd yn agored i chi heno. Mae'n addo os ydych chi'n dod iddo trwy ef. Mae'r ffordd yn agor. Ond un diwrnod bydd y drws yn cau. Peidiwch aros nes hynny. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni gloi nawr wrth ganu un o fy ffefrynnau. Pantycelyn. Fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron ddraen. Mwyn i'r brwnt fi gael bod yn wyn fel hyfryd liain main. Esgyn a wnaeth i entrych nef i eiriol dros y gwan. Fe signa fenaid unau'n lan i'w fynwes yn y man. A dyma ni, chi'n grandwch i hwn. Ac yna, cafod gydag ef, o Pantycelyn yn deall, pan el y byd ar dan. Mae hwn yn mynd i basio y byd yma. Ac edrych yn ei hyfryd wedd, gan harddach nag o'r blaen. Gadewch i ni ganu yn gilydd. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddi-fai a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yr unig Dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddog ogoniant am awrhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.